Puruk bosongni taku khoroksa tipra mothani adong Komalpur Bidansabha bai khobjak Malaya kamini tini bo o naithotok songsano yakari thangkha nogo bihik basa tei jaiti gustina khobui jotono kha khamlai tongman jorao thangai saguikha chini kha ganang thangnai Komalpur Bidansabha o batainai Mary Deborma kotomani bisingtui saimangkha Shillongo dalaini samung khaitongmani jorao tintala building sakani klai thei thangjamani kotoma Kasih kerain. Kasih mah ada hidup itu dia. Kayak bangkra. Yasmin deh. Ini dalai kena kha nanggo kha dukho ngo jeng 2023 ni electiono kini tipra mothani ngoi khoroksa yot sikla khoroksa samung tangnai Ali Akbar bini bumung dak nam hingke bablu nei bui jotono bono siniwo bo tini bohok ni bagui tangoi chana ni bagui kamai samung ni bagui yakonai bo phatar hasteo thangka Shillong hai jaga o thangoi bo thangnai 26 tarigo bo tintala building sakani yakung kasle klaioi bini bokrok rok jaba damage ni thangka abuni yagulo miawo phung 10 ta jorao bini lakma arikha bini omang kuthino paithakni nairung nainani bagoi bini nok nukhungne bini buma bini bukha bihik bai nalai bini mang kuthino nai jungka kifile dong je thuimani ebake o thujangai thai bojigabo Malaya omo 45 Komalpur constituency bai khobjak